Head kolleegid, selles õppevideos ma näitan teile, kuidas saab kasutada liukurit ja milleks ta siis hea on. Kõigepealt ma joonestan ühe ruutfunktsiooni graafiku. Y võrdub 2x ruutu. Nüüd, kui ma tahaksin saada 3x ruutu, 4x ruutu või 5x ruutu, siis ma peaksin ilmselt siin hakkama muutma. Ja noh, näete, lähen siia omaduste juurde, vahetan selle arvu 3 vastu ja saan 3x ruutu. Selline muutmine on siiski piisavalt tülikas ja meil on hoopiski mugavam vahend. Me saame seda teha niiviisi, et kasutame siis sellist abivahendit, mille nimi on liukur. Näete, ja siin on selline nupp ka olemas. Võtan siit selle nupu, vajutan siia ja arv, näete, tähiseks on siis A. Siin on arv vahemikus -5-5 ja kasv on siis 0,1. Ja ma võtan sellel liukuril selle fikseeringu maha, et kui ma panen ta mingisse kohta, siis ma saan teda muuta, nii et tema asukohta saan ka muuta. Intervalli võiks ka muuta, kui soovin, ja animeerimine tähendab seda, et me saame teda automaatselt tööle panna. Nii, olgu siis see arv, näete, siis selline. Ja kui ma seda liukurit asendit tahan nüüd muuta, panen ta teise kohta kuhugi, panen siia näiteks, et ta ei segaks mind. Ja kui ma tahan nüüd teha ruutfunktsiooni graafikut, siis ma kirjutan. Y on A korda X-i ruut. Ja näete, praegu see liukur hakkas mul siin automaatselt tööle, aga ma panen ta kohe seisma, animeerimise võtan välja. Ja näete, ma saan siin ise nüüd kas hiirega või siis arvuti nooleklahvidega saan seda asendit siis, liukuri asendit muuta, ehk ma saan seda arvu muuta. Tegin selle joone natukene ka jämedamaks siin, näete, ja nüüd lähen tagasi siia peale ja panen siis, näete, hakkan siin nooleklahviga hetkel liigun. Nii et näete, niimoodi saab näidata ja loomulikult saab ka juurde kirjutada siis, et missuguse funktsiooniga on tegemist, nii et kui ma tahan sellele graafikule siia, näete, juurde panna, et millega on tegemist, siis ma tegelikult saan ju siit, näete, lohistada. Y on siis, näete, 0,3x ruutu. Ja nüüd, kui ma hakkan seda jällegi muutma, siis loomulikult muutub ka, näete, kohe siin pildi peal siis näete ära, et millega siis tegemist on. Nüüd, kui ma tahaksin teha üldist ruutfunktsiooni graafikut, eks ole, tähendab, et võtan terve ruutfunktsiooni, siis ma peaks tegema nüüd juurde kaks liukurit. Nii et tekitame siis juurde kaks liukurit, kõigepealt liukur B, nii, ehk siis lineaarliikme kordaja. Vaatame, fikseeringu võtan maha ja tõstan ta siis siia selle koha peal, näete. Ja teen ühe liukuri veel juurde, olgu see siis arv C, ja võtan ka siit siis fikseeringu maha, nii et näete. Nüüd on siis selline lugu siin, et mul on kolm liukurit. Ja nüüd ma ilmselt pean ka siis seda funktsiooni siin muutma, nii et näete, lähen siia omaduste juurde, panen siis, kirjutan siia siis A korda X-i ruut pluss B korda X ja pluss C. Nii, ja näete, ja nüüd lisasja. Aga näete, siin ma muudan, kui ma nüüd siin muudan, näete, eks ole, siis see graafik iseenesest ei muutu, sest näete, graafik on mul siin, see G. Nii et ma võtan selle maha ja panen selle, näete, siia. Nii, nüüd loomulikult selle teksti ma võtan siit ära, nii et ei näita seda objekti siin. Ja vaatame, näete, graafik hakkab muutuma, näete, kui ma siin liukuri asendit muudan. Noh, teen ka siin mingit teist värvi ja panen siia stiiliks näiteks siis 7, noh, et 7 punkti, näete.
ja nüüd näitab ilusasti ära, kuidas meil siis graafiku asend sõltub siis B väärtusest, kuidas sõltub C väärtusest ja kuidas sõltub A väärtusest. Nii et näete, saab panna ja loomulikult saab panna ka animeerimise, nii et võib panna siis näete niimoodi, et panen animeerimine sees ja kui tahate veel nüüd natukene siin seda lugu muuta, siis te võite ka teha niimoodi, et näiteks võtate, panete jälg sees, näete. Ja kui te panete jälg sees, siis tuleb terve parv parapoole. Nii et katsetamiseks on siin võimalusi nüüd päris palju. Ja mida ma nüüd veel näitan selle liuguri kohta kindlasti, on siis see, eks ole, et selle liuguri panna ka teist moodi, nii et ei pea panema teda pikali, vaid või panna ka püsti. Nii et ma teen nüüd uue siia, uue joonise teile. Võtan vanasi teest ära ja näiteks, kui te tahate mingit lõiku joonestada, lõik pikkusega A, eks ole, et paneme siis, näete, paneme siit kõigepealt siis liuguri paika, aga teeme niiviisi, et selle liuguriga me vaatame, kuidas me teda asetame. Kõigepealt näete, võtame täisarvu ja võtame ühest 30, nii kasv on 1. Nüüd liugur ei ole fikseeritud, aga paneme ta siis vertikaalseks nüüd. Ja animeerimist loomulikult me ei pane näiteks, et paneme ta niimoodi. Nii. Ja näete, meil on see liugur siin täiesti olemas nüüd, aga teistpidi. Ja kui me tahame nüüd joonestada ühte lõiku, lõik, näete, ette antud pikkusega lõik, ma panen siia kuhugi ühe punkti ja küsitakse pikkust ja kui ma selleks pikkuseks panen nüüd enni, näete, mul on liuguril enn märgitud siia, siis mul tekis siia lõik pikkusega 1. Ja kui ma tahan nüüd seda pikkust muuta, näete, siis ma saangi seda niimoodi teha. Võt niiviisi, näete, pikkus on 14, pikkus on 10, pikkus on 9, pikkus on 30, muidugi me ei näe seda enam, eks ole, aga idee poolest me saame niimoodi teha ja niimoodi võib ka mitut liugurit kasutada. Nii et kui teil nüüd tekib mingi mõte, kus võiks näiteks liugurit kasutada, siis tehke seda, aga kindlasti proovige nüüd erinevate funktsioonide korral, et just lineaarfunktsiooni korral muuta tõusu ja algkoordinaati ja kindlasti tehke ka läbi siis ruutfunktsiooni korral see asi. Aga noh, gümnaasiumis on erinevad funktsioone, kuubfunktsioonid ja neljanda astme funktsioonid, nii et ka seal tasuks siis katsetada. Nii et head katsetamist kõigile!